inilah suasana ya. Kampung yang kena tenggelamnya kena pasir gunung meletus ya. Inilah semua rumah-rumah yang kena korban Gunung Semeru. Nah, ini ya. Apa sih? Aku pantai. Pantai pasir ya. Enggak. Awas dong. Pantai ayo. Pantai lautan pasir, lautan pasir. Menuju ke jalannya pasir yang melanda perkampungan di sini ya. Jalannya Kali. Tutup besok obokan. ini material yang sudah diambil ya. Ini pas gunung meletus larinya ke sini semua. Ini perkampungan dulu ini ya. Ayo, Wan, di situ. Iya. Turunnya di mana, Bun? Tanah Woro ya. Jembatan yang sudah rusak sekarang dibangun lagi. Ini jembatan yang sudah rusak sekarang dibangun lagi. Ini jembatan merah ini ya. Yang kena letusan Gunung Semeru kemarin. Sekarang sudah dibangun. Inilah jadinya. Itu indahnya ya. Jadi orang santai-santai di sini semua sudah ini. Sejuk tempatnya karena melihat kecantikannya Gunung Semeru, khususnya ini dampaknya. Ini jembatan menghubungkan antara Lumajang dan Kota Malang ya, Malang Selatan. Nah, inilah jembatan merah yang baru yang pernah dilanda karena bencana Gunung Semeru ya. Inilah jadinya ya, jembatan merah. Di bawah itu dulu perkampungan ya, perkampungan kena bencana, jadi itulah ya, kena bencana pasir panas dari Gunung Semeru ya. Besok